Charge of Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB diri sa Western Visayas, Attorney Salvador Altura. Attorney, good morning, si John Diaz diri sa Action Radio. Good morning. Good morning. Thank you today. Yes, Attorney, thank you. You know, dari daan sa Bacolod, di ba pagkanto man naligad, you made mention nga mayara sa dry run ng mga e-jeepneys into barangays. So, Attorney, ang question namon, mag-dry run sila, kinanglanon anay nga may special permit or kinanglanon na franchise before the dry run or pwede nga ingagawon lang sa sooner? Yes. Anything planning into planning the streets that cater to passengers, dapat may franchise as or in this case special. Attorney, pasensya, matry kami call liwat, attorney, no? Matry kami liwat. I-try na lang maka-aksyon, no? Tawagan liwat, pinagi sa isa ka special com si Attorney Altura, kaya medyo gaanong sulod sa itong isa ka communication. Kung gusto talang ni klarohon, may anay, may franchise, ma-release anay LTFRB permit, special permit ni Provisional Authority, ning kapyutan sa mga e-jeepneys nga ini, no, sa ilang mga operators, no. Gusto lang naton klaruhon para at least hindi man lang magbutang sa lang-alang sa tion nga mag-dry run ang mga e-jeepneys diri sa may Barangay Vista Alegre kag sa Barangay Kabog mga kaaksyon, no. Amo ning aton nga gusto nga maklaro. Attorney, pasensya gino. Again, attorney, kinanglanon naton ni Provisional Authority, kinanglanon permit o kon franchise gin. Kay dry run lang ini, nakabaton kami sa request alin nga pirmado ni Mayor Albu sang May 9, naga-request siya nga tagaan sang authority mag-operate ang 8 ka units sang e-jeeps for purposes of dry run sa duha ka ruta nga green routes. Green routes ini amo ning Barangay Kabog to Libertad Loop kag Abada, Sky and Araw, Vista Alegre to Burgos, P2P, and Vista Alegre, Barangay Hall to Libertad Loop. Oo. So, gin-evaluate na mo ng request and we find it reasonable man. Kaya ang katuyuan gali sang dry run ini is to collect data kay gina-contemplate sang City of Bacolod nga mag-include ining duha ka green routes sa ginaplano nila nga revision sang LPTNP. So, karon na matabok lang amon isa ka kaugdanan di si Engineer Gakit kay may iban sila nga mga business. Bit-bit siya to karon ng special permit. Okay. Ihatag na karon, attorney. Yes. Kay ang request ni isang city is May 15 to 19. So, ang permit na ginpirmahan ko is for 5 consecutive days pero wala na lang ako nag-refer sa exact date kasi siling ko base bla hindi pa sila ready man, they have to do some preparations man. So, okay. So kung baga wala sa specific dates kung saan i-implement but within 5 days lang. Basta it should be completed within 5 days. Okay. Tikon abi ko, attorney, duha kasi man ang dry run, isa lang kasi man ang ila request. Ang request nila kay I think this request was finalized after our discussion. Kay kami kung purpose man lang is to collect data, 2 weeks is too long. Okay. Oo, kag of course hindi why namon ginapahanugutan na ang dry run nga mag-collect sang fare. Oo. So wala ni plitihan. So if we allow them to operate for 2 weeks, ma-upset gid yang operations ang iban nga franchised nga operators. Exactly. Amo na, attorney, ang sakto ginaimo nga analysis, attorney, no? Kay kun lawig, ti kaluluoy naman tong iban nga mga traditionally nag-operate. Yes, that's right. So it was agreed nga 5 days lang ang maximum. But if they can complete the dry run for the purposes of collecting data, then they can voluntarily terminate it. Kay wala pliti. Oo. Nasa bagay kay libre sakay nga daan eh. Oo, amo na. Oo. So meaning, ang isuhan sa attorney kahapon ang date or today? Kahapon ko ginpermahan. May 13. Kay last out kahapon before I went out of the office, ginpermahan ko na. So subong ari pa di ang wife kabalik kasi nauna bilakat si Engineer Gakit sa akon kahapon. So balikon niya ditong special permit
nag-upod nga ang insurance policies kay gin-require ko nga may insurance policy. Dapat ang mga jeepney nga ini nga mabiyahe may insurance gid. Oo, kay passenger insurance kay basic na we want to put our passengers also in i-safeguard naman ng ila safety. Okay. Attorney, if you were to explain, no, how do you explain it sa mga drivers and operators nga gaklamor ka nagapamalabag sa pagbiyahe sang e-jeepney sa mga ruta karon nga wala pa sa mga modernized jeepney, attorney? What would be the effect of this one? Anong advantage ni supposedly? Normally, makabiyahe ka lang sa ang regular na biyahe, makabiyahe ka lang kung may franchise ka o kung provisional authority. Mm-mm. In other words, ang ning dry run ini is for a green route, no? Green routes. Ang green routes siya is butang balon, ang makaagi lang da is Egypt lang kay in accordance with the Vidal law na siya. Mm-mm. Pero it doesn't mean na ang Egypt hindi kabiyahe sa other routes na hindi green. So butang balon, sa ibang nga ruta da kung may gabiyahe na nga modernized, pwede man ang mga operators nga awardis ang sina nga route, makuha man sila sang Egypt nga ipabiyahon as additional unit sa ila ginaward. Mm-mm. Oo. Pero sa ulihi, attorney, ini mga Egypt nga ini, ilabi na kung madayon gidman, no, nga magbiyahe dra Egypt sa Vista Alegre Kakabog, kinahanglan man na nila magpa-consolidate? Kay ari ang distinction siya na dyan, no? Balaan mo basta new or developmental route that is open to ang route na is open to all interested operators on the sole condition na may juridical entity sila. Okay. Either co-op or corporation. Mm-hmm. So hindi kinahanglan na consolidated. Pwede individual. Individual kung may gina-evaluate na nato ng ang experience sa public transport. So may gyapon assessment on the part of the LTFRB. Oo. Okay. Attorney, sa iluhan ko lang, may ara kita policy on e-trike. Kay Dries Bacolod City, they're saying, kay di ba ng plazo lang di sila for 1 month until May 15, supposedly, may implementation na gitsang policy sa e-trike or e-bike. Ano na day, attorney, inyong explanation sa anong matabo di man sa ila? Pwede na sila kakuha franchise or ano man, rehistro, etc.? Kaya ba ang e-trike, ano lang na siya it's just a tricycle operation using electric vehicles, no? So, diba lamang natin ang tricycle yung franchise nila, LGU nag-control. So, hindi na kami ka-regulate, hindi kami ka-intra, dira. Oo. So, meaning sa LGU based na ni siya nga policy? LGU, oo. Okay. I think may mga requirements na sa mga e-bike na kay sang unang concept naman sila nga why sila CR o RTCR, but I think though qualified man sila nga though mandated man nga may ORCR na sila. Gani man do mo nang ila subong na plano nga makuha gid ORCR para may insurance man bla? Oo, among gid. Kag dapat may franchise sila kay otherwise kung wala ka franchise, why basis man ang insurance company mahatag sang insurance policy. So meaning dra man gyapon malabay sa LTFRB makuha. It's either a franchise or as in this case amon a special permit. So at least may ara nga basis. Okay. Pero they should have to be a consolidated man nga cooperative or pwede a single entity. Pwede man single ang sa tricycle. Yes. Don't think so, ang consolidation is part sang PUVMP, no? So ang tricycle is not covered by the PUVMP. So hindi requirement ang consolidation. Okay. See. Although in many instances that I visit LGUs na proliferate na ng tricycles, I have always suggested na they follow certain practices na patuman sa PUVMP. Nakuling ko, parehas ni Abi, one big town, divide that into 4 quadrants, east, west, north, south, tapos sa east na, ang tanang operators, they require mo sila to form a co-op, i-consolidate ang ila units, tapos na daw, para nga, hapos ga-regulate man, hapos ga-monitor. Takto. I always submit it to the sound judgments ng atong LGUs. Attorney Salvador Altura, thank you so much. Good attorney, Simo Time. Good morning.
Okay, thank you man and good morning. Good morning, Attorney. Action Hotline.